uyinkosi ephakemeyo, bongeni uyinkosi yebephakemeyo, bongeni uyinkosi yephakemeyo, bongeni ake simshayele izandla kakhulu. Shaya izandla uvula umlomo wakho bese uyabonga. Ake simbonge namhlanje sihlwa. Abanye bathi uyakhazimula, abanye bathi ungcwele, abanye bathi uphakeme. Ake simshayele izandla kakhulu sivula umlomo yethu. Oh, glory to Jesus. Shaya izandla zakho umbonge uNkulunkulu egameni lenkosi. Umure nawama oh sia Dios moli
Awushaya izandla zakho bese uyabonga baba wethu oyingcwele sibongile uNkulunkulu wethu sibongile thola lethu sibongile mdala wezinsuku sibongile Alpha sibongile Omega sibongile qhawe elikhulu elinamandla sibongile fakazi weqiniso sibongile ndoda yamandla sibongile ndoda yeyikhwepha wena hlelembisa amagebhugebhu kubukizwa langanqotshwa bayade uNkulunkulu bayade kumkani wakumkani talabeli bansi qoqoshe fanele udumo kubongwa fanele ubukhosi bayade langalokulunga bayade ndoda yamandla bayade ndoda yeyikhwepha mafula kuvaliwe baba siyabonga thatha indawo yakho in the mighty name of Jesus thatha indawo yakho Thixo khawuhamba hambe moya loyingcwele moya kaBaba moya waqiniso moya wamandla moya wakuphila bayathe kangalala bayathe sonini nanini bayathe mafunga ngajiki mathembisa feza nguJehova igama lakho akakho omunye uThixo ngaphandle kwakho kuyizolo kunamhlanje naphakade Thixo wethu kuyoba nguwe siyabulela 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 Thixo namandla sithi usuku lonke lungolwakho baba wethu namandla imbeko ubukumkane obukufanele siyabulela Thixo wethu siyabulela Dwala in Jesus mighty name bawa thangwala simelana nemimoya siyayithulisa sithanda kunya kayinasabelo egameni lika Yesu umNazaretha longcwele qhabela uYesu isandla esikhulu qhabela umoya ingcwele isandla esikhulu asimqhabela kakhulu asimqhabela kakhulu asimqhabela kakhulu qhabela isandla abanye bathu lizulu abanye bathu yakhazimula abanye bathu ngu-Alpha abanye bathu ngu-Omega qhabela isandla kakhulu glory to Jesus. For the last time bazalwana simqhobeleni isandla esikhulu. Oh glory to Jesus. Hallelujah. Kasimphinde futhi uThixo wethu simbulele simqhobele isandla esikhulu. Hallelujah. Hallelujah. Aibo hallelujah. For the last time kasiqhobela uYesu isandla esikhulu. Awu Nkosi yami Thixo. Qhobela isandla kakhulu khona phakathi kwethu namhlanje. Thank you Jesus. Oh hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bazalwane mvumele nithathe lithuba ndibulise wonke umuntu okhona apha endlini. Ndiyabulisa kokuqala bonke otata, ndibulise bonke omama, ndibulise ulutsha lonke egameni lenkosi yethu Yesu. Ndibulisa abantwana abancane egameni lenkosi. Yabulisa kwi praise team bethu, keyboardist bethu, sound engineer bethu,
egameni lenkosi uYesu Timothy protocol asha zethu molweni bazalwane eMthatha. Ayibo molweni eMthatha. Ngokukhethekile siyabulisa kubotata befundisi bonke, utata umfundisi lapha ekhaya, utata umfundisi uMngomezulu, utata umfundisi okhona phakathi kwethu kanti baqhubela isandla kakhulu izicaka zikaThixo. Akhe sime sonke ngenyawo zanihlalisa officially ningabohlala umfundisi angakasho yanibambele kufanele kusho umfundisi athi ningahlala phansi. Khawubamba isandla samelwane uthi meza wenzeka kuhle wabakhona. Khawumbamba uthi meza wenzeka kuhle wabakhona. Khawubambe meza, khawubambe meza. Kaniqhobela uYesu isandla esikhulu. Ayibo kaniqhobela uYesu isandla esikhulu. Singahlala phansi bazalwane ebukhoneni benkosi ethu uYesu. Siphinde kwakhona sibulela uThixo bazalwane ngethuba asinikeze lona. Siqhubele I think 2 weeks. Is it 2 weeks? 2 weeks back. Abanye ke bebangekho bayamangala ukuthi hayibo utata ukwafika apha. Ewe kaloku mina noYesu sasayina icontract. Liyanetha liyachisa kutheni siyayicaweni. Abantu abangakasayini icontract noYesu uyababona nawe makhe. Sozubabone xa linetha. Amen. Na noYesu bazalwane senza iagreement yokuba as long as aphefumula ndizamsebenzela. Kanimqhobela isandla. Amen. Amen. Siyabulela kakhulu bazalwane egameni lenkosi uYesu. Sibulela ithuba Nkosi yami. Sithe namhlanje liyanetha akunethe eMthatha kulapho esiya khona egameni lenkosi uYesu. Siyambulela uThixo ukuthi namhlanje usihloniphile ke alinethi kaniqhobela uYesu isandla. Amen. Amen. Divile kuthiwa ngecawe hayi belibethamelwane. Khawubuza umayeza ba ubuphi ngecawe? Andiva uthini umeza uthi ubephi ngecawe? Ubephi? Uthina ndimuva. Uthi abelele ukulala ubelele. Sho hayi niyavuya shem. Yo lo wena uThixo nimkhonza kamandi man. Xa kuthi lala uyalala. Xa kuthi ungayicaweni awuyi. Yo waze wamnandi lo Thixo. Ngomphi lo Thixo ndimkhonzayo? Lo endamkhonza mina okanye lo ndamthatha mina nguye. Hayi bazalwane engathi hayi umnye lapho unoThixo wakhe. Mina owamuthi xa ndamthathayo liyanetha liyaduduma liyachisa lithini ndifuneka ndimile phambi kwabantu even noma bangaba 3 kuba bogoga bayi3 ndizawushumela ngathi indlu igcwele ndishumayela kwaze kaloku uThixo ndibezile andicheki kwa weda. Hayibo bazalwane khona Ngiqhobeleni isandla esikhulu uYesu. Xelela umeza liyanetha linethi siyakhonza. Amen. Siyabulela kakhulu ke bazalwane utata umfundisi ubengekho that week bekunenkonzo abanye bayibonile pha ku Facebook wethu inkonzo kamama umfundisi uMngomezulu uThixo umuphe okanye umbizile uThixo ngeli xesha. Amen. Umphi vision enkulu. Umphi vision enkulu yokuba ahambele izindawo. Aphilise omama nezintombi ngezwi likaThixo. Aphilise otata, aphilise ulutsha lonke. Ndiyayibona mosinto. uThixo ke usebenza kanjalo ke bazalwane. Kanimqhobela isandla esikhulu emayimo futhi. Okay. Andivele ndihlala odabeni bazalwane si busy. I think iseniqalile apha eMthatha.
uSeptember ufikile ni aware hayi bombazalwane ni aware ba uSeptember ufikile uSeptember ufikile so siya eThekwini siyaphi siya eThekwini umthatha kulonyaka ozayo 2026 kumele kube khona iservice esizayibamba enkulu edibanisa zonke ibranch sibambe lapha eMthatha sawucela ihholo pha eNzansi okanye sibambele pha eRotary sizobona okanye sibambele edolophini kodwa one of the services siba nazo kumele siyibambe apha eMthatha ndiyabathemba ke abantu baseMthatha nizawuthembeka bazalwane nizawu attenda nizawu invite abantu kan qale apha ke niba invite apha nibone ubanyane nizayenza lento xa ninga invite kugcwale apha hayi na kanjani 2026 ndiyayiletha inkonzo is either iphasika noma sawuletha enye services esinkulu esiba nazo amen niyathembisa uyephu amen kaloku oh hayi khane siqhwabela isandla kakhulu bazalwane amen tata umfundisi siyakubingelela mkhonzi kaThixo ndiyakhumbulana last ubukhona ifani yiyo engakayibambi tatam tata umbelane ngumbelane ngumbele ngumbele ubani umbelane ongutata umbelane tata umfundisi siyabulela kakhulu mkhonzi kaThixo uThixo akusikelele amen hey abefundisa akukho lula ndoda ukuya kwenye icawa ufike uhlale phansi umamele bafundisi bazifuna apha epulpit awukwazi uthoba uhlale phansi tata hayi nokho into yakho siyayivuma khani imqhwabela isandla amen ndiyacela bazalwane ubona isandla sabantu abaqala ukufika abathi nje sima first time yaqala ufika namhlanje apha ecaweni kule miracle service okanye ubukhona ngecawa wabuya kawuphamisa isandla sifuna ukukwamukela sikunikeza uthando noma ungema ngenyawo ku right noma ungema ngenyawo asiphakameni ngenyawo hayibo bathina abantu baseMthatha baqhobeleni isandla shini hayi intoni ijeli baqhobeleni isandla nanso ewe umkhuba walapha ekhaya senza njalo ke bazali xa kufika abantu siyabamukela ngothando sibathande futhi asiba pretend yabona into endiyayithanda ke khawulaphela ya baqhobeleni isandla kakhulu kuba bonke abasibukeli bethu abasibukele kumakhaya ngamakhaya kuzindawo ngendawo kwimizi ngemizi kwidolophu ngedolophu ku-country nge-country siyanibulisa egameni lenkosi ethu Yesu asibaqhobeleni isandla bonke abasibukele amen ndivile kuthiwa umama unto bezibambile apha angekho utata umfundisi hayi kuthi ubethi into zikaChabs kuthiwa ushona phansi avumbuke pha ashume mqhobeleni isandla hayi amen bazalwane niyathandwa eMthatha lento ndiyathanda uba ndiyindlulise amen bazalwane niyathandwa xa usibona siloku sivela luthando nanokuhlonipha into uThixo asithume yona I think namhlambe personal mina ndinguChabs mhlambe bengeke ndifike eMthatha nithandiwe nguThixo xa uThixo emzini noma endaweni athumela umkhonzi wakhe niboyazi into ba nithandiwe nguThixo amen
niyathandwa nguThixo. Ndifuna ukuyiphinda ize ibe yenza isense apha kumuntu ondivayo. Niyathandwa nguThixo Tata. Bazalwane, niyathandwa nguThixo apha eMthatha. Niyathandwa nguThixo Eastern Cape. Ndiyathandwa. Oh bayethe. Ndiyathandwa. Thandwa Thixo bayethe.
Hayibo Mthatha, hayibo. Siyathandwa. Siyahamba ke manje for the last time, for the last time. What? 1, 2, 2.
Ndiyathandwa Kasimqhobela isandla esikhulu uThixo wethu. Kasimqhobela umoya engcwele isandla esikhulu. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi yethu uYesu. Iyandivuyisa into yokunibona ningolhlobo emthatha kaniphinde niziqhobele isandla. Siyabulela kakhulu kubazalwana nikayilibali into yokuthi nesamfuna u626 into ndisajongele enqele. The only time xa singeza ngoku kuba nifumane ihita lezi ezinkulu ezi2 esizisebenzisa eJobe. Xa ningafumana ke lezo hita ezi2 hayi lenqele singeza noma kuthiwa ikhona. Kodwa xa singazifumani sizawulinda isama. Izawungena manje isama ngoSeptember. Kuyobe sekuchisa, kuyobe sekuchisa. Kasiphinde siqhobele uYesu isandla esikhulu. Amen. Ndiyabulela ukubona abantwana bami babuyile abanye esikolweni kuvaliwe. Siyanabukela abantwana kusahambeka kakuhle esikoleni. Kusahambeka kakuhle. Sanibeka isandla ke namhlanje ngikhuleke nimcenga uThixo ukuba anisikelele uThixo anivikele ezikolweni khani nimqhobele isandla. Amen. Without bazalwane ukumosha ixesha asifumane izwi likaThixo okuyilo esize ngalo futhi okunguye uThixo esize kuye. Njengoba silapha omnye nomnye unesidingo. Kakho ke umuntu onganasidingo okhona apha. Everybody okhona apha kunento afisa uThixo ayenza apha ebomini bakhe. Amen. Abanye uThixo selasenzele kodwa zikho ezinye uThixo angakazenzi. Siyamethemba ke uThixo ngoba yena akafani nomuntu. Akatshintshi uThixo wethu, akaguquki. IBhayibheli ithi izithembiso zakhe zinguyebo futhi zingo amen. Ayibo bakhona namhlanje mthatha? Izithembiso zikaThixo zingu futhi zingu lento ithethani? Lento ithetha uba uThixo aka ngubani lo nothi akashanduki? Ngubani lo khuluma isivenda? Uright ngesivenda xa uthe akaguquki akashintshi kuthiwa akashanduki. Sisivenda eso. Mqhobeleni isandla kukho umvenda apha emthatha. So ndiyacela bazalwane sifumane izwi likaThixo phaa kwincwadi kaYohane chapter 15 sifunde from verse 1 ukuya phaa ku verse number 10 okanye to verse number 11. John chapter 5 verse 1 to verse number 11. I'm not sure ukuba ndike ndathetha ngalento apha emthatha party. If ndike ndashumela ngale verse uyibambeke cause iverse uThixo andinike yona kwezi ntsuku. Ndishumele ngayo eThekwini Sunday, shumela ngayo eWynberg eGoli ngasame scripture okanye ngasame verse. Kunento uThixo ayithethayo uboyibamba into ungayinokuthi hayibo utata wakho wayifunda mosole verse. Ungandiclaim kaloku
ndizawuvela ngenye engelo okanye mvele nesinye isitshilelo. Wena uyithathe kancinci uthi hayi, uyithathe light uthi hayi mos uthathe ukwayifunda ukwapreacha ngale, kanti namhlanje ndivela ngenye engelo. Amen. Ukhona ongasifundele mama, cela usifundele, cela abazalwane bandiphe indlebe egameni lenkosi uYesu. Amen. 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 Ilizwi lethu salifumana kuncwadi kaYohane chapter 5 verse 1. Ukuphiliswa kwesigulane eBethesda. Ukuphiliswa kwesigulane eBethesda. Kwathi emva koko kwabakho itheko lamaYuda. Kwathi emva koko kwabakho itheko lamaYuda. Waza uYesu waya eYerusalem. Waza uYesu waya eYerusalem. eYerusalem kukho ichibi legusha elibizwa ngokuba yiBethesda ngesiHebhere. Pha eYerusalem kukho ichibi elibizwa ngesiYuda noma ngesiHebheru ngokuthi iBethesda, ngasesangweni lezimvu noma ngasesangweni legusha ngesixhosa. Kuzo kwakulele into eninzi yezigulane. Pha kula chibi kwakulele abantu abaninzi abagulayo. Ukubambe lokhu ukuthi abantu babelele pha babengalalelanga ubumnandi, but abantu babelele pha babelele because begula. Abaphumanga emzini yabo noma emakhaya bayolala pha eBethesda balalela ubumnandi, kodwa babelala because babegula. And iBhayibheli ithi apha ekuguleni kwabo kwakukho sonke isigulo ongacinga ngaso. Amen. Nisahamba nami? Asihambe mama sawufika. Kuzo kwakulele into eninzi yezigulana. Uyayiva into? Imfama neziqhwala nabafe amacala. Sungcama wena mama because ibalekile into yokuba siyimenshine lezi zigulo so that abantu bazokwazi ukubona amandla kaThixo. Kaloku abantu abasayikholwa into kaThixo bathi hayi lezo zinto zenzeka ngalawa amaxesha. UThixo usazenza namhlanje. Ukukholwa ayikho into entsha. Igeneration uThixo nje ulokhu ethi zifeyile igenerations, bafeyile abantu ukunderstanda iplan kaThixo. So uThixo ulokhu into ayiseklisha alokhu ayibuyisa from generation to generation. Abanye bayibambe into kaThixo baphumelele kubhalwe ngabo, abanye bohlulakale, kodwa namhlanje sizayibamba into kaThixo. Haleluya. Haleluya. Khawuqale ke mamam, khawubale sesiyothandaza. Kuzo kwakulele into eninzi yezigulane. Kuzo phakwela chibi laseBethesda kwakulelwe into eninzi. Kuzo kunezigulane nezigulo zenhlobo ngenhlobo, babegula abantu. Imfama Kwakukho imfama neziqhwala kwakukho nezixhwala nabafe amacala. nabafe amacala. Zazilinde ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Bamba ke manje, bamba manje, bamba. Uyayibona into babengalalelanga ubumnandi pha. Ikhona into babeyilindele. Ndicela abazalwane babambe lento yokuthi abantu ababelele pha babelindele. Nazima ivakele na? Amen. Babelindele mfundisi, babelindele. Leli gama elithi ukulindela ngesilungu bathi uku-expecta. And into yoku-expecta inento yokuhamba nabantu abangomama. Xa isisu siqala sikhula, omama nabadibana noma intombi xa bedibana nayo bathi lo mntana kaDlamini uya-expecta.
Ndazi noma iyavakala nalento. Amen. So lento eligama elithi uku-expecta ligama elithi ukulindela. Ngamanye amagama babelindele. Asibambeni bazalwane. Benze ntoni? Babelindele, ngamanye amagama bebe-expecta. Abandivanga ke xa senithetha ngo-expect. Babe-expecta kusho ukuthi abantu abalele pha physically babephethwe zizifo ezahlukahlukene. Amen. Kodwa spiritually babekhulelwe, Amen. balindele, ba-expecta. Uya-expecta lo mntwana. Lento uba uya-expecta lo mntwana ithetha into yoba lo mntwana ulindele. Ulindele. Kukho into lo mntwana lapha ulindele. Hayi bazalwane nikhona na? Ulindele. So asilisebenziseni ligama. Kukho abantu abagulayo banezifo ezehlukahlukene. Nitheni sound namhlanje okanye indlebe zami. So babe expect. Lento namhlanje ufuna ukuthetha ngegama elithi ukulindela, uku-expecta. Kunento endiyifunde ngoThixo, uThixo akenzi into kubantu unless abantu balindele. Hayi wena mama uyandiva kukho abantu abangakani. uThixo ungumnini mandla onke, angenza nongabe intoni. Kodwa uThixo xa angafika apha sidibene sinje sibaninzi sigcwele iholo. If kungakho umuntu olindele uThixo akazi ukwenza into. Asibambeni lento. Xa usibona siya ezicaweni, yingoba expecta silindele yewethu sikhulelwe. Because umthandazo uyazala. Hayibo. Umthandazo uyabeletha. Because the more uthandaza is the more into ingena kuwe. Uyathandaza kukho into engena kuwe. Lento xa ingena pha kuwe iyakhula. The more ikhula kulapha uqala khona uku-expecta. Ndiya-expecta kunento endiyilindele. The more umkhonzi kaThixo, the more abefundisi basipha izwi, uya receive spiritual izwi. Mamela pha emakhaya xa utata nomama bedibana kukho into enzakalayo, kukho into enziwa ngutata kumama, kuhamba izinsuku ibonakale lento. Haleluya. Kuba ikhona into enzakela kuloma, kukho imbewu engenile kuloma. Kodwa xa umjongile sozubona into, uzabona xa kuhamba izinyanga. Yebazana nikhani mamele, andithethi ngezinyanga ezizihlolela abantu, ndithetha ngemonths. The more izinyanga zihamba, the months siyayibona into ba ikhona into ekhona apha. Haleluya. Ayibona ikhona bazalwane. So izwi likaThixo ithi iBhayibheli, izwi likaThixo liyimbewu. Haleluya. Imbewu is the seed. Efama xa ephuma ekuseni aphethe imbewu aye emasimini afika ayichale. Kukho into ezakwenzeka kule mbewu. La mbewu izawungena emhlabathini ive ukufuthumala komhlaba, ibole, ivushisa ibola le mbewu. Xa ibola wena uzawuthi ayikuphelile ngayo, kanti ke before izawuthi veza into, before izawumila kumele iye emhlabathini ife, kumele iqale ife. After ukufa iyavela, iyaqhamuka. Ebazalwa izwi likaThixo siyalireceive
liyohlala esibelekweni sikamoya. Maye abantu nezicawe ezinganalo izwi. Umbuzo wami uthi intona abantu abazayireceive, because kufanele abantu bareceive izwi eliyimbewu. Amandla ezwi noma amandla esidi embewu uwabona ngela xesha ingena emhlabathini before ivele ikhamsela iyafa. Ithatha uthini le nto? Umzalwane xa receive izwi likaThixo uyafa entandweni yakhe, kuphile izwi likaThixo. Ndingashumayela emthathana, akukho abazalwane abangakafi. Kumele umzalwane afe, kufa umzalwane, kufa intando yomzalwane, kuvuka intando kaThixo. As long intando yakho ingakafi, sozuzamukela izinto zikaThixo. Kumele kufe umzalwane. Yabona xa kunomuntu apha bekalaqa abantu ngemela, abagwaza bathini, xa efika apha izwi limbethe, kufanele kufe loya mntu obeleqa abantu ngemela, ahlale apha afe umuntu omdala, bese kuzalwa umuntu omtsha. Abantu abamgqibela izolo xa bedibana naye bathi nangu lo muntu oleqa abantu ngemela, basambuka ngezolo, kanti hayi ufile lowa, kwavuka umntana kaThixo. Mamelani bazalwa, izinto zikaThixo, izwi fanele lisebenze ngale ndlela yokuthi hey mani, hey ngubani igama lakho nomntana? Ulamla xa ngakadibani noYesu ngulamla, lobetha abantu, lohleba ngabantu. Kodwa xa seladibene noYesu, ulamla uyafa, kuvuka umntana kaThixo. Okwayizolo kundlulile, izolo bandazi njengomntu ohlebayo, namhlanje njengomntana kaThixo. uYesu wami nguYesu, uNo nguNo. Haleluya. Kufana kufa umuntu omdala, kufana kufa loya muntu onenzondo, kufana kufa loya muntu ononhlebo, kufanele kufa loya muntu othanda usela, kufana kufa loya muntu othanda utshaya, kuzala umuntu kaThixo. That's why sinezibhoki apha esigqaweni, bayabhoka abazalwane. Umuntu wayizolo usaphila, umuntu omsha bayaphila. That's why kune-conflict, that's why kunqatshanwa. Kodwa xa umuntu afile entandweni yakhe, waphila entandweni kaThixo, uyankolela. Xa bemnyathela ikhona akathi yentombi, kasiphume lapha phandle, kasiphume lapha phandle, zakubonisa, zakufinyisa mina. Umuntu osindisiwe, imbewu elizwi likaThixo elingene apha kuye, xa bemnyathela ikhona bamuthi, xa bethetha ngaye uyathula, akasazilweli, akasazithetheli, uyathethelwa nguThixo. Bawo xa ndilahlekayo, oleni salundifundisa
Apostle Pauli, for me to live is Christ. For me to live is Christ. For me to live is Christ. Uthathi dokuba andisasiphileli ndiphilele uYesu. Eyamintando yalahlwa yagqitywa ngala mini ndamukela uYesu. Umhlabelelo wale ngoma bawo xa ndilahlekayo koluhambo, because kuyalahlekwa koluhambo. Kukho izinto eziza kuphindisela emva, ziphindisela umva. Ezinye izinto bosogqithile kuzo, kodwa koluhambo kunezinto odibana nazo zikuphindisela umva. Lahlekelwa ngumsebenzi. Angumama utshatile, utata emdala divorce. Manga loba lo tata lithenu elikakho lidivorce liyaphi lithini selilidala. Athi utata ndiyahamba andihlonitshwa apha kweli khaya, ndiyahamba. Umanga ukuba tata uzawuyaphi utata umkhulu. Nabantwana tata unabantwana balingana nami, kodwa usadivorce. Udivesela ntoni yonke le minyaka engako? Ubudlalele ntoni tata? Udlalele ntoni? Hayi, lo mfazi akandihloniphi. Kutheni uzombona ngoku sele ugugile? Hayi, kudala ndinyemezele ndiyahamba. We soze ndisaya ndawo ndilixhego. Awuhlala ndithule ndathethe ndithule ndithi tu yawudathule. Kukho izinto ezibuyiselana emumva. Lahlekelwe ngumsebenzi, tshona ilanga awazi uba uzawuthini. Kukho izinto ezibuyiselana emva bazalwane. Haleluya. Kodwa uthi uYesu abanyamazelayo kuze kube sekugqibeleni bazawufumana imiqhele. Ivangeli alikho lula. Abantu fanele sibaxelele inyani. Zabayifundisa sometimes sibaxelele abantu inyani. Xa ukuYesu hawu apho xa ukuYesu umethembu uYesu. Hey, izinto zikuvukela umethembu uYesu. Uthandaza mani wenza yonke into kodwa zivuka izinto. uThixo ukavume izinto zikwehlele. Ulibele ukhonza baze basola abazalwane bathi ikhona bethisa amanzi apha akahambi kakuhle lo mzalwa. Hayi bazalwa, abantu abehlelwa izinto abehlelwa zizinto because abahambi kahle. Aba bahamba kahle ngabo kanye abavivinywayo nabalingwayo. Imoto emile xa zifika izinja zithi kodwa le mayiqala ithi zithi izinja wow layiceleni wow yahamba le moto wow yahamba le moto wow isali inja ithi wow naya imoto yosithela inja ibelithi wow. Kunjalo nalapha entsindisweni bathi ya nagijima naleqa izinto nabafundisi abafikayo. Nalahla izinto, nalahla amasiko, nahamba nalandela into zesilungu zinxakile ngoku.
avele uyesu namandumazi bazalwane usebenza njani. Engathi uyesu xa kungakathethwa ngawe, kungakahlekiswa ngawe, naye ngathi ukalinde uyesu. Bangathethi into abantu uyesu athi hayi zonke bangakathethi. Uyesu ngathi ufuna uvela ngenixesha bathi ayikho lento, athi uyesu ndikhona. Angivale ntombe. Hey, sinengxaki kwezinsuku. Siyoyika ukuthetha inyani. Kaloku nina xa umuntu athetha inyani anize caweni. Nina nifuna inyani. Ngakeni le xa sithetha inyani iyancipha inkonzo, iyancipha ibandla. Usakushiyeka abazana nabayi7 abayi10 abayi5 wena ntombi. 5 icawe beyigcwele mfi. Xa uqala uthetha inyani ukuthi xa ngumzalwane uphila kanje bathi ube right yazi utata ngela xesha sashumela nezazi intshumayelo kutheni ngoku ethetha ngezi. Wathi umnye hayi ndisakhe ndiyovakasha phaa kwazi bani. Abantu abayifuni inyani, bafuna uhlala endaweni apho bakitazwa khona, ya apho bamasajwa khona, bawestelwe ixesha. Usathana akazithandi izicawe apho kuwestwa khona ixesha, abantu bangaxelelwa inyani. Uthi usathane abanike, yeyi futhi uyabanika neblessings ze-fake. Badrive imoto, bathenga imizi abantu, kodwa uThixo abangekho kuleyo mizi, abangekho uThixo kulezo moto. Kaloku nina umuntu xa ethetha inyani, yabona utata uChapter safika pha eMthatha, beshumayela la tata, abeshumayela la tata, abethe ne-deliverance, akhulumisa athethise nee-demons. Hayi manje usesike wangena kule nto, heyi usevele athethe ngesijolo ngoku manje. Abantu bayahamba xa ethetha ngesijolo. Kude kuvuke ne-elders ecaweni. Bathi hayi tata umfundisi thina siyayibona into ehambisa abantu. Uthi ngelo xesha wena ukhathazekile. Uthi yintoni bazali kanithethe kanitsho. Bathi hayi wena tata uyabona utata xa ngashumayela ayiyeke le yesijolo. Utata xa ngayeka le yesijolo kuzawuzala kugcwale pha. Wena tata shumayela nje ubabeka isandla, le yesijolo uthi kuyinciphisa yo uyaganga. Xa ngumfundisi nawe ongekho sho soyayeka. Usothi kubazalwane nizawureceive miracles. Uthixo uzawuphefuma imiracles. Uthixo uzakwenza into. Receive. I receive. Kunini kwasa ni receive nina? Kunini kwasa ni receive? God will take it now. God is going to do something. Take it, abazalwane. I take it. No. Awena Thixo iphenduka umdlalo. Kalo uSathane wenda ixesha, uthi uSathane alihambi ixesha beloku babamba into engekho. Abanye babambe bacinga ukuba le nto ayibambile ivela kuThixo, kanti ayiveli kuThixo. Yoni abathanda abantu abamosha ixesha nina. Uphathwe iBhayibhile. Valani switchani off imic zenu. Switchani off. Kuphathwe iBhayibhile. La ebhaliwe Holy Bible, iBhayibhile engcwele kuphathwe yona. Valani bantwana switchani off.
ikhona le Bhayibhile encane iyabekwa nje ukuphathwa ayikaze ivulwe nakuvulwa sekuqhuma iziprofeti kanti apha kukuphi kusecaweni okanye kukwamphuli apha sibhulela abantu icawe ithathe yaphenduka kwaba kwamphuli bayabhulelwa namhlanje abantu hey izangoma zazinxiba amabhayi abomvu zihambe ngenyawo namhlanje izangoma zigqoka amasuti zibhulela abantu bacinga ukuba basecaweni ababoni kuba ixesha liyababetha uYesu uyabuya bahleze embhulweni babhulelwa kaloku phela naye uSathane uthi shintshanani lento yenu yamabhayi abathandazi ababhuli babenxiba ngolu hlobo babenxiba ngolu hlobo kula maxesha andlulile icaca into yabo uthi noma udibana naye umbone ukuba ke ngumbhuli lo ngumthandazi lo noma udibana naye uthi uyaphaphatha makhosi hayi uSathane wathi soze lento yenu wathi uSathane thathani le mahiya niwalahle le nxibani isuti manje nxibani isuti nxibe nesihlangu nime pha eqongweni bathi abantu ya mamelani i-gift of prophecy andimelani nayo ikhona i-gift of prophecy iprofesi ikhona iprofesi apha siyenza ngendlela yalapha entsindisweni bese kubakho le profesi othi xa uyimamele uve ukuba akaprofeti lo tata uyabhula kumbhuli lo nedwa umahluko nje uthatha amahiya lawa washiya wanxiba isuti uSathane uyazithanda izicawe ezimosha ixesha kunganathixo athi barayithi babaxelela abantu athi umuntu baze bawe abanye abantu man of God yes phakamani ngamadolo nina yeka lento yenu yes nisuke senilela ntoni xa nisithi kuwe kukho into endiyibonayo efamilini yakho into yakho inokwenza notata kubo katata wakho intoni elilisa umuntu apha umuntu ufanele amamele kuba kuthiwa nina nithi ningakeva nokuba kuthiwa nililela ntoni layo kulila yiyo kanye alawa lo moya wababhuli because xa ulila uba vulnerable in your spirit. When your spirit is vulnerable, any demon can enter you because your spirit is vulnerable. I'm not saying people should be ignorant to be prophets. The Bible says do not despise prophets. Ningadeleli ukuprofeta ngoba ukuprofeta kuvela kuThixo. Nina niyalila instead of kuba nimamele
uvele ukuba kuthiwa hawu kwathintwa into engathi yenzakele usoyayivula vele inhliziyo. Yes man of God, yes man of God. Liphelile ixesha lokudlala amadlandlwa. Kukho abaprofethi uThixo abavuzelalelana uThixo ushintsha istrategy manje. uThixo uprofetha ngezwi kodwa kushunyayelwa izwi lambule into kulo mama, lambule into kulo sisi, lambule into kulo tata. Ndingakaprofethi nishumaye kodwa already komnye nisuke niprofetha. Xa kuphuma incawathi tata yazi ubothetha nam, laa ntombo ithetha tata yinto enzaka kodwa khange ndiye kuye ndithi ayisi ndithetha izwi likaThixo because izwi likaThixo xa lilandelwa ngumoya oyingcwele liyayisesha inhliziyo, liyayisesha izinto. UMthixo izwi laswayo athi ohlabelelayo izwi lathinta lahlaba inhliziyo yam. Izwi likaThixo liyahlaba, liyahlukanisa. Sometimes awudinga uprofethe ngokushumayela kwezwi, ingxaki ojongene nayo iyahlulekiswa, iyabreakwa, uba delivered. Eastern Cape ingxaki yamaXhosa ngabantu abathanda uThixo. AmaXhosa ayakholelwa xa ekholelwa uThixo. AmaXhosa wakholelwa kwinto ifa bakholelwa kuyo. Manje wonke umuntu onxiba ikholo, anxiba ita, anxiba isuti akwenzeka angajike Eastern Cape. Because abantu base-Eastern Cape ba-vulnerable. Kuthathwa i-advantage because bangabantu benhliziyo ethambile and banezingxaki mos abantu base-Eastern Cape. So bese kubakho ezisigebengu. Senditshilo. Gebengu zabefundisi. Mruti watsotsi. Uthi noba serious kangaka wena mntwana. Aluvana ayigqibezela le message yami ngenye imini xa ndibuya. Be careful. Be careful. Be careful. Yabona apha abafikayo abangazi into. Nibuza abazalwane balapha. Kule minyaka, was it last year? Last year. Nayibona into pha. Okay, asithethe ngento ye-floods. Esigqiba ukundlula e-Eastern Cape. Especially asithethele ngaleyo nto. Ngela xesha uThixo athetha ngento yamanzi akhavise. Khona umuntu wayicinga uba kungenzeka into enjalo. Akakho. Nami myself khange ndiyicinge leyo nto. Wathi uThixo ithethe lento. Ubuye kabili uThixo kimi. Wathi xelela abantu base-Eastern Cape, ndandiku-live. Ndangena ku-live ndathi bonke abantu base-Eastern Cape abangene manje. Kunento uThixo anditshilela yona eza kwehlela umzi wase-Eastern Cape. Ndayiphinda sino 6 to 6 apha. Kube njani bazalwane? Lento uThixo bayithethile ayifanananga ikuthi ningabukanga the situation beyisenzeka apha nabuyela kula prophecy nafike nayicheka. Why uThixo achile lento? Maybe it was 8 months or 9 months, almost sekuphela unyaka senilibele kwanina beni senilibele ngalento. Why uThixo ethetha ngalento and why kwenzeke ezi zinto apha e-Eastern Cape? Because akumelanga sithi hey zandlula iflats zabefanele sazi ukuba bekutheni why sehlelwa ziflats and why uThixo asiwonishile before lento yenzeka. Wathi uThixo xelela abantu uthanda sathandaza naku 6 to 6 sathandaza apha. Nina lento eniyibonile ebuhlungu enzakele mamelani ke. Lento if sasingathandazanga kuThixo
yayizoba worse. Mhlawumbe abanye bethu la ngababekho. Sendiyathandaza. Next time xa ndibuya, I will tell you ukuba why indawo angibambe kancane. Bafundisi, indawo yahlaselwa zifloods kwaba namanzi amaningi. When the place is covered by waters, na into abantu abangayazi, when the place is covered by waters, number one, let us look at it prophetically now. Amanzi prophetically, amanzi prophetically, amanzi amele izwi likaThixo. Number two, amanzi amele i-purification, ukuklenzwa, sebenzwa amanzi. So now, when the city or a place is covered by water, God is purifying the place because kunokulila okuninzi okusemhlabathini. So uThixo usuke apurifya, aklenza leyo ndawo. Unfortunately, xa uThixo aklenza indawo, sometimes abantu bayahamba. But injongo kaThixo ukusanctifya nokupurifya umhlaba. Umhlaba why ukupurifywa? Because kusuke kuchitheke igazi. So now you need to understand this. Every place that is where the blood is shed too much, God will visit that place by floods, by water, by heavy rains. God is purifying the soil. Hallelujah. So now you must know when things are happening. What was the problem? As I'm closing now. So finally see us there. There are people who have entered the Eastern Cape, a men of color, some of them, and they have never been called by Thixo. They have taken advantage of Xhosa people because of their hearts. Maxhosa abantu abathanda uThixo. Nina ngendlela enithanda uThixo ngakhona, sometimes anihloli kwakuhlola lokwaleyo moya. Xa kungathiwa yeyi kukho omnye utata pha, yeyi uyabaxelela izindaba, uyabakhulekela, anibuzi, yeyi ndisabona la tata, ndisabona la tata, ndisabona la tata. Maxhosa abantu abanenhliziyo elula. Ungafika omnye uthi ntombi, izolo besipha kula ntenti yala tata. Hey, akaprofeti la tata. Hayi ndiyaya nam, khawundilinde makhe, khawundilinde, zawuhamba nawe. Ningabantu abathatheka kalula. Nina xa umuntu nimthandile aninandaba ukuba kuthiwe ntoni. Xa nimthandile umuntu nimthandile. So lixesha lokuhlola umoya. Thixo siphe umoya wobulumko. Siphe Thixo. Singahambe sithoswa. Kuthiwa kukho nomnye ngapha sesigijima kuthiwa ke hayi lo yana ukunika nje amanzi amhlophe. Sisiwasho esimhlophe uyasela sozufika ekhaya siyabuyisa. Wo nawe usuyafika kulesa siwasho nithanda ukukhamisa. Hayi loya amanzi uza nawo wakhe tepini kwakho uze nawo. Wena wengichaza ukuthi lamanzi akhiwe ndime etepini emzini wami. Awananto namanzi. Lesigubhu sami sibekiwe pha bendoku ndisijongile ukuba akho into ezawufakwa. Yewethu awi understand into yemimoya. Amanzi angakhiwa nguwe etepini kwakho, ufike zibekwe pha izigubhu, usijonge isigubhu sakho ungacimeli. Ulokhu usijongile. Kodwa ndiyakuxelela uzathi lo tata xa isithi thatha isigubhu sakho athi sela. Hey,
angasenzanga nto isigubhu sibonile besihleli pha kuthi wathatha usele kuthi buyisa kuthi ayi inamandla into yalo yatata yazi khange bafake kwanto kodwa ndivile into ithi apha kumandibuyisa ndibuyisa andithi wena ujonga ukuthi kuzawuthintwa ubona isandla sithinta lento ayisebenzi ngesandla lento lotata ayiphethe lento isebenza ngemimoya ngela xesha wena uqolezela isigubhu sozuyibona imimoya yangena phakathi kwalento because ithi iBhayibhile asibambene nempi yegazi nenyama kodwa sibambene nemimoya nababusi. You cannot Bazalwa, you cannot see demons with your physical eye because demons are spirit. Even if they are here, you cannot see them. The only thing as a wenzega, you will descend. Kuba kukumoya ongeko right. So subone, but you will descend. Your spirit will be wrestling. Your spirit will be in a fight. Your spirit will be angry sometimes. They don't understand when we become aggressively. It's not because we hate people, but because the spirit that we are descending, it makes my spirit to be angry because when two powers meet, when the power of darkness is in operation and the power of the Holy Ghost is in operation, there will be a conflict, there will be a battle. The Spirit of God will rise. What happened to David and Saul? What happened to David and Saul? Saul, the Bible says, the evil spirit attacks Saul, and the only man during that time who was able to command that spirit that was attacking Saul, it was David. Through worship, through music, David will play his harp, David will sing a song, and then the demons upon Saul will manifest and leave Saul. uDavid khanga beka uSaul izandla. uDavid wabetha into yakhe, wayibetha umoya waphuma kuSaul. Ngoba makuhlangana imimoya emibili, when two powers meet, the lesser power must come down. I declare tonight in the name of Jesus, I declare tonight, everyone who's troubled by demons, anyone troubled by evil spirit, tonight I declare in the name of Jesus, when two powers meet, the lesser power must bow. I bow and I command every demon, every evil spirit to bow in the name of Jesus. Every spirit, every demon of witchcraft, every demon of dicolos, every demon of serpent, every spirit of snake, every spirit of witchcraft, I command those powers to bow. Bow, you devil. Bow, you witches. Bow, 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 bow. Bow, you spirit. Every demon bow now. Every demon manifest now. By the power and the anointing, I command every spirit, every demon, I command the spirit of witchcraft in the name of Jesus. Moya bataga, moya balo, moya magwiha, right now. Gakamaniga yeso, get out, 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 get out. I can be some lilo. I got it to fire. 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 Hey, I feel the power. I'm feeling the anointing now. I feel the power of the Holy Ghost. In
ngegama likaYesu waseNazaretha yonke imimoya in the name of stand up, stand up, stand up. Everybody stand up, everybody stand up, everybody stand up now. In the name of Jesus, I command every spirit, I command every demon, I command the spirit of witchcraft in the name of Jesus. Hey! Dayala limoya yabalo, dayala limoya makwika, yonke moyo tigolosh. Abahamba ekhaya lakho, emzini wakho, emsebenzini wakho, ebhizinisini lakho. Ngifuna siyobiza umlilo. Bayashabathaka, bayashabalo. Right now, siyothumela umlilo kuzo zonke izigodlo zobumnyama ezikhona la kulo muzi wase-Eastern Cape. Siyobiza umlilo 7 times, 7 times, 7 times, 7 times, 7 times, 7 times, 7 times. Ikapapapapa. Shanana baba kosatapa. Ripa posha taya bosa. Yababosa teya babosa. Yababosa tapaya. Yakota. Yamando soto poko sandala. Yalababoshi kamandebo. Rapa sataya. Yalabosa takata. Get ready now, the fire is coming. In the next 3 minutes, the fire of the Holy Ghost will descend. Nangu Jesu segakona. Nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu na pemfa, nangu Yesu, nangu Yesu na pagati, nangu Yesu na paga. Hey! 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 Shanda baba papa papa, shipa papa papa, rapa sataka, rikotoriama. Yes, get ready now, get ready now, get ready now, get ready now. Magiti mina one uti fire, ngiti two, uti fire, nangiti seven, utwena fire. We are done umlilo, we are food umlilo, we are shumlilo, yeah, shumimoya. Get ready now, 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 get ready now. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Get ready now, get ready now, get ready now, get ready now. Nabi kumuto pumayo, falanu kango, nabi kumuto pumayo. Washatani bababosa, yonde kemosata. Get ready now, get ready now, get ready now. Siagu number 7. Siagu number 7, get ready now. You shout on top of your voice. Get ready now, get ready now, get ready now, get ready now. 7! Yes! Yes! Aya Shabatimo! Baya Shabatala! Baya Shabalo! Maya Makwika! Maya Makwikas! Catch fire! Catch fire! Catch fire! Catch fire! Catch fire! Catch fire! Bisumlilo, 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 bisumlilo. Somebody say fire! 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 Kwabisandlu bulelu yes. Kwabisandla sakho bulelu Thixo. Mandeya kaposaya, riba posata paya, yonta kemoshata, yala baba baba baba,
Ushers ngisizeni. Ushers help me now. Ndifuna wonke umuntu azapha phambili. Shataka papa sita. Wonke umuntu azapha phambili, abanye bavele ngapha, abanye bavele ngapha, abanye bavele ngapha. Ushers nibe seduze, nibe seduze, nibe seduze. Nibe seduze ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu. Yanteke moshate. Gena baba, gena line. Hey, baba mosaya. Shanana mosate. Baba wetha ingone egameni lika Yesu. Sendiyobeka isandla Thixo. Ndiyalela yonke imimoya. Ndiyalela wonke amadimoni. Ngegama lika Yesu. Yonke imimoya. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Shudama babosa. Take mama babosa. Ina makudana babosa ya. Yala babosa. Sandalagim. Ripa papa. Santa papa. Yanta pepe. Ripa fire. Fire in the name of fire. Shinda babosa ya. Yanta papa. Fire in the name of Jesus. Power. Fire in the name of Jesus. Fire. Repayando bosha. Yantepeke Santa Paya. Ikababa Santa Paya. Ribaba Santa Ba. Yamanto Santa Paya. Yalaba fire in the name of Jesus. Fire. Jesus mighty name. Power. Sondalagim. Repepepepepe. Shatatatata. Shapapapapa. Shandamababosaya. Ripapapapapa. Yapapapa. Fire in the name of Jesus. Power. Remababosande. Ikababosatapaya. Fire in the name of Jesus. Ukapa. Urababosandamabosa. Yalabosande kebo. Yeah, fire. Get out. Miami. Get Kambali Gaius. Sondazala. Get Kambali Gaius. In the name of Jesus. Get fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire. In the name of Jesus. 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 Sondala. In the name of Jesus. Kutapa. Roposhata. Yapapa Sikapa. Yapapa Saya. Yapapa Sate. Yapapa Yababa. Yandela Babosata. Yantekemosh. Yamando Sotapa. Ripapapaya. Repepepe. Ikapapa. Sataparukapata. Ripaposata. Ipapaposate. Ripapapa. Fire. Rikababosa. Yes. Fire Shamatimo. Fire Shamalu. Fire Shamataga. Fire in the name of Jesus. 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 Fire in Jesus' name. Kabela nuya sisandla school. Shayisandla fulumna mamos bula luthi. Bula luthi bula luyas. Bula luyas. Kabelisa. Fire in the mighty name. Fire in the name of Jesus. Power in the name of Pagamise. Let them die. See Sapakaya.
Fire in the name of Jesus. I declare you free today. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wena uhlezi lapha enyaweni. Hlezi lapha enyaweni zakhe. Hamba xesha lakho liphelile. Goduka. Thatha zonke into zakho, thatha yonke imijolo saka yakho. Uhambe. Hamba, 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 hamba. Xesha lakho liphelile. Hamba, goduka. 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 Ngegama lenkosi uYesu. Bawethu ongcwele, Thixo wethu namandla. Siyabulela dwala lethu, siyabulela Thixo namandla. Izwi lakho lithi okungenzeki kubantu kwena Thixo wethu kuyenzeka. Kanqobela uYesu isandla esikhulu. Stand up mama. Phakama mama, phakama. Stand up and walk in Jesus name. Yayisile deliverance yakho ngegazi lika Yesu. Zambele mama. Qhobelani uYesu isandla esikhulu. Come on bazalwane. Qhobela uThixo isandla esikhulu. Singakavali inkonzo. Khona umuntu okhona phakathi kwethu othatha umfundisi cela uthandaze nami. Andingamamukela uYesu. Ndiyamdinga uYesu ebomini bami. Cela uphamise isandla sakho xa ukhona apha. Ungakamamukela uYesu. Phamise isandla. Wonke umuntu olapha endlini usendisiwe. Wo, kanqobela uYesu isandla esikhulu. Come on bazalwane. Come on bazalwane. Come on. Phakamisa isandla uvala amehlo. Bawethu ongcwele. Thixo wethu namandla. Siyabulela Thixo wethu ngezwi lakho. Siyabulela Thixo wethu ngamandla akho. Bawethu namandla sikelela abantwana bakho bakhusele. Ubafihle ngaphansi kwesakhe isandla esinamandla. Bawethu namandla sisaphuma ngokuhlukana kwezindlela. Thixo wethu namandla hamba nathi. Ulayeze goodness no mercy ukuba basilandele. Bawethu namandla sifihle in Jesus mighty blessed name. Amen and amen. Praise the Lord. Qhubelani uYesu isandla esikhulu. Kazothatha umfundisi usithathele ufefe. Siphakamise isandla sethu sivala amehlo. Sithathele ufefe tata. Sibonga kakhulu Thixo wethu namandla wonke. Uzuko malibuyele kuwe udumo lolwakho. Maluthu babalo lika Yesu Kristu uthando luka Thixo. Ubudlelwane buka moya oyingcwele. Maluhlale phezu kwethu kokude kunaphakade. Amen. Kasiqhobela uYesu isandla esikhulu bazalwane. Kanimvuse lo mntwana. Ndiyacela sizondlula sishiye umnikelo wethu kubo bonke ababukeli bethu abasibukele emakhaya. If usibukele ekhaya, you are blessed by this message. If uThixo uyakuthinta, uthi uThixo tshala lembewu athetha ngayo ushabalala. Ndithethe ngembewu eyizwi likaThixo. Izinto zakho zidinga izwi likaThixo uba lingene phakathi kuwe lisebenze likhulule liqaqe zonke izibopho ezikubopheni. You just need a word. You just need the anointing, the power of the Holy Ghost in the name of Jesus. There are forces, there are powers of darkness that are binding your life. There is stagnation, there is slowness in your life. In the mighty name of Jesus, there's delay in your life. Your spirit is bound, your spirit is captured. Right now, in the name of Jesus, I pray over your seed. Every seed, also right now, I pray in the name of Jesus that your seed will set your spirit free in Jesus' name. For the purpose of the anointing is to break and destroy every yoke in Jesus' name. God bless you. I am your apostle, MJ Shabalala. I salute you. God bless you.